Alors, une nouvelle semaine qui commence, une nouvelle semaine sur Kanal Austral, une nouvelle semaine avec Plaisir Créole, avec des émissions de cuisine encore, hein, toutes les semaines, une émission le mardi, une émission le vendredi, enregistrée en tout cas. Et aujourd'hui, on a Nella Labruyère. Vous connaissez Nella Labruyère, hein, elle est sur les réseaux sociaux, on l'entend un petit peu partout, elle est du Sud et elle cuisine, hein, c'est une Mauricienne, hein, à la base, et puis après qui habite ici à La Réunion et qui a fait sa vie ici à La Réunion, et donc qui va nous cuisiner un plat typiquement mauricien et indien, puisqu'il s'agit d'un briani aujourd'hui, mais pas n'importe quel briani, parce que Nella va nous faire un briani, d'après ce qu'elle m'a dit, à la dinde. Oui, avec de la dinde, oui, parce qu'on connaît briani au mouton, briani bœuf, briani poulet. Là, c'est briani avec de la dinde. Donc, ben, on va regarder tout ça. Puis après, il y a Toto qui est là, il y aura Malo qui est là, tout le monde est là. Peut-être que Toto va faire un petit truc à côté, parce que des fois, li èm pa tro manzé malbar, manzé indien, tout sa, li, hein. Ben, li va peut-être faire un truc à côté, on sait pas, hein. Li va regarder tout sa néna dan le frizidèr. En tout cas, nous aurons le plaisir d'avoir pas mal de personnes, puisque Nella a invité quelques personnes pour cuisiner avec nous, pour passer un bon moment avec nous. On se retrouve tout de suite à Bassin Labou. Allez, tout de suite. Entendu tout d'abord une carriole avec quelques enfants dessus. Je traversais les campagnes, les champs, les bois, les forêts. Fallait bien que je me gagne toute l'herbe qu'on me donnait. Oh, bah, ça va très bien. Vous allez bien ? Bien sûr, toujours. On croise le bras aujourd'hui. I vé dir koi, i fé ? Ah ben, peut-être alors. Si c'est toi qui le dis, c'est certainement ça. Non, vu ke ma la vu la grosèr la dinde ke néna la, o solèy laba, ma la mèt in dinde dan in sak de La Réunion, oui, pour pouvoir décongeler la dinde. Au soleil. Au soleil. Ah ben, faut croire qu'il va décongeler plus vite. Ah ben oui. Hein, la chaleur, c'est la chaleur, sa, sé la chaleur, sa néna, hein. Exactement, tout à fait. Ben, voilà. Exposé comme ça au soleil, bon, je pense que ça va le faire. Ouais, ouais. Voilà. On a une cuisine aujourd'hui. Tout à fait. Ouais, et tu sais ce qu'on va cuisiner. Tout à fait. Donc, bienvenue dans cette nouvelle émission de cuisine, hein. Comme à l'accoutumée, eh bien, pour cette émission de cuisine, nous allons faire un briani. Voilà. Mais pas n'importe quel briani. Non, dis-moi. À la dinde. À la dinde. À la dinde. Donc, ça va être encore une novation. Non, non, pas une briani à la dinde. Non, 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 non. On aurait aimé, hein, mais il faudra chercher aussi, Aladine. Aladine ? Bah, Aladine, Esmeralda, non, comment il appelle, non, Jasmine. Jasmine, voilà. Oui, voilà, coucou Jasmine aussi. Jasmine Azur. Petit coucou. Ouais, bon, alors, ok, ben, on va voir nos invités, ceux qui vont cuisiner. On va voir nos invités, puisque bien sûr, nous avons des invités de marque. Qui dit briani, pardon, mauricien, dit Nella Labruyère. Bien sûr. Bien entendu, et son mari, hein, que nous recevons aujourd'hui. Arnaud. Arnaud, pour cette émission de cuisine. Et bien évidemment, apparemment, il y aura d'autres amis qui vont arriver, hein. Oui, il y aura Toto qui arrive, il y a Christian qui arrive, Toto, Christian, et cetera. Donc, ben, on les attend. Voilà. Et puis, on va toujours commencer, hein. Voilà, ok. Voilà. Bon, ben, à tout de suite. À tout de suite. Ça va, Nella ? Ah, ça va très bien, Jean-Claude. Nella Labruyère. Bonjour, Jean-Claude et Julie. Oui, comment il est ? Ça va, ça va, ça va. Alors, tu vas cuisiner pour nous aujourd'hui, alors ? Oui, aujourd'hui, c'est spécial, comme on connaît à moi, hein, comme à l'accoutumée. Voilà, ouais. C'est l'anniversaire des jumeaux. Et on est venu faire avant et après. Ah bon ? Oui, ben après, avant, la première fois, ils étaient bébés. Ouais. Avec un briani agneau. Là où on a rencontré Julie et tout, c'est grâce à Jean-Claude. Et ben, aujourd'hui, ils ont 7 ans, tous les deux. Oui. Et puis, plus mes ados qui sont là, Arnaud, ah ben, avec toute la famille Labruyère, nous sommes venus réunis fêter ça sur Kanal Austral. D'accord. Avec la permission de monsieur Jean-Claude Coindin. Mais avec la dinde, surtout. Merci, monsieur. Avec la dinde. Hein, mais la dinde, c'est pour Noël, généralement. Oui. Hein ? C'est pour Noël, mais dans certains festins, encore dans les mariages, ils en font encore. C'est très rare à la dinde. Comme je dis, il y en a au poisson. Ben, à l'extérieur, quand on regarde un petit peu sur la toile, on voit, je suis un petit peu les actualités des différentes cultures, même en Bangladesh, je crois, j'ai vu. Oui, les mamies et les papis qui font à manger pour les enfants orphelins. Oui. J'ai vu ça et là, ça m'a inspirée. Je dis, ben, pourquoi pas ? Et puis, en regardant une émission que j'avais prévu la dinde, c'était un kalia coq. Un kalia coq. Ça, tu as fait ça il y a longtemps, ça. Oui, il y a longtemps. Ouais. J'avais dit dans l'émission, j'ai pas eu la dinde, il a fait la grève, Mais aujourd'hui, la dinde, il est vraiment là. Ah, il est au soleil, il est au soleil. Il est au soleil. Là, il est en train de décongeler, décongeler au soleil. Ok, bon, je te laisse faire les épices, je reviens après. Ok, Julie ? Oui, ben, pas de souci. Oui, mais je vais voir un coup monsieur Labruyère. Voilà, ben, bien sûr. Comment ça va, monsieur Labruyère ? Ben, ça va, mais j'ai cassé mes lunettes. T'as cassé tes lunettes ? Ben ouais. Mais comment t'as fait ? Heureusement, ici, on a de la... Du scotch. Du scotch. Voilà. Ça va mieux là avec ça ? Et voilà, écoute. Eh ben, voilà. Ça va. Hein, tu sauras réparer dans la semaine après. Ben, je crois que je vais, oui, ben, je vais prendre une nouvelle paire, comme on dit, hein. D'accord, alors, ok. Ça fait longtemps que j'ai pas changé, donc. Ouais. Toi, tu cuisines pas ? Hein ? Alors que c'est ton métier, généralement. Ben oui, mais moi, tu sais, là, en ce moment, la cuisine, ben, j'ai été un petit peu fatigué. Ah ouais. Je cuisine à la maison, mais j'ai arrêté le snack parce que ça marchait plus, malheureusement. Ah ouais, ouais, ouais. Avec le Covid et tout ce qui se passe dans le monde, ça devenait trop cher, en fait, ça revenait trop cher, donc j'ai préféré arrêter plutôt que couler. Ah ouais. Et voilà, et puis là, ben, pour l'instant, je vais bientôt faire une formation de cuisinier, justement, pour me perfectionner dans la cuisine. D'accord. Voilà, avec la région. Mais bon. Une formation rémunérée, et puis, ben voilà. Ok. Là, aujourd'hui, en tout cas, tu vas nous donner un coup de main pour faire un briani, alors. Oui, ben toujours, là, j'ai épluché quelques pommes de terre, mais surtout, là, je suis venu pour chanter un petit morceau quand même, hein. Pour chanter un petit coup tout à l'heure, hein, ok. La vie, elle est là. Mais bon, ok, alors. Ok, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure. Hein, ça, c'est le garçon. Toi, tu t'appelles comment, toi ? Anthony. Anthony. Après, il y a qui encore ? Hein ? Ah ben, il y a Kevin. Salut. Attends, Kevin Boyer. Attends, je remets dans l'autre côté, au moins comme ça. Voilà, là, je te vois mieux. Hein, Kevin Boyer, toi, tu es artiste aussi, chanteur. Kevin Payet. Payet. Pourquoi je dis, ben non, les Payet, les Boyer, il y en a beaucoup à Saint-Joseph là-bas. Ben, tu viens à Saint-Joseph aussi, toi ? Oui, Saint-Joseph, toujours ça. Ah ouais, ouais, ouais. D'accord, tu vas chanter un peu pour nous tout à l'heure ? Ben, mon dé nouvo ti morso ke ma fé avèk Sanji Karen au studio. Ben, c'est la première fois que je viens sur le plateau télé, Kanal Austral. Ouais, un peu de télé créole aussi, hein, mais souvent, ça, l'année, c'est un problème. La trompé, pardon, excusez-moi. Trompé, ben, je comprends. Ben, première fois, mais première fois, moi, Julie, et Ao, plusieurs fois que j'avais Ao. Et première fois, je viens sur le plateau Kanal Austral. Ben, lé bon, alors. On la retrouve tout à l'heure, alors. À tout à l'heure. Lé bon, alors. Yes. Ok, ok. Ça, c'est le combat avec la dinde. Oui. Le combat avec la dinde, hein. Elle dit, chérie, je te tiens la dinde. Attention, coupe la main. Ouais, ouais, voilà. Garde ma main. Ah. Voilà, ça va aller. Ça va aller, là, hein ? Ben, ma koné pli dir. Hein. Tu te protèges la tête. Je m'écarte. Bon, allez, je vous laisse faire, alors. Allez, allez, qu'on lui coupe la tête. Voilà, Julie, les épices presque finies, là, hein ? Les épices, nou atann les épices i tèrmine, donc nou la fine prépar in pé les légumes, on a préparé tous les épices qu'il faut pour ce briani. Les oignons, l'ail, les pommes de terre. Les oignons, ce sera en grande quantité, hein. Moi, j'ai fait Tu as fait l'ail et les gingembre aussi. Voilà, il y a Malo qui nous a rejoint aussi, hein. Voilà. Comment ça va, Malo ? Bonjour, Jean-Claude. Vous allez bien ? Ça va, et vous ? Dès que vous arrivez, la mettre aux oignons, parce qu'il faut un peu les oignons pour des briani comme ça, hein. Ah, ouais, puis là, un monsieur, regarde là, là-bas, comment il arrive. Il vient de coiffer, il a parti coiffer. Sa bat son maï, la, sa bat son maï. Li ariv. Ah, vous connaissez l'expression battre le maï ? Parce que longtemps, là, hein, quand tu laves linge, là, hein, tu laves pas linge avec machin, tu prends un maï, un bâton maï. Un bâton. Un bâton, voilà. Et tu brosses avec, et tu battes un peu dessus aussi. Donc, pour ça, tu battes le maï, parce que maladie. C'est un jargon de longtemps, tout simplement. Voilà, exactement. Hein. Comment ça va, monsieur Toto ? Bonjour, Jean-Claude. Vous voulez bien coiffer ? Ben, banna la bès in kou d'tondèz. Bès in kou d'tondèz dedan. Hein, voilà, voilà. En tout cas, merci bien, hein. Zordi, vous cuisinez pas trop, là. La briani dinde. On verra. Ma fine di, parske, ah, ou koné, la, in afèr, si o ka ou vé fé in ti zafèr, non, non, ma fine fé lay, ma fine fé zinzanm, ma fine fé zoignon, la fine fé in bonpé zépis, la, déza. Ouais, mé kosa nou pé fé ? Ben, ou mèm gard kosa néna dan in frizidèr, sa i trèn. Nou fé in ti zafèr. Ah. Ouais. Ah ouais. Sé kré ankor ? Mé non, mé la, li koné pa ankor, li va voir apré. Hein ? La, talèr, lé bon ? Sé in bwat sardine, si. Dakor, mi pé pas in ti big up, moin, la, atann, ben, pas in ti big up. La, li mark dési son téléfone, omoin konmsa, li oubli pa. Comme ça, li oublie pas et Christian peut faire son petit big up à la personne. Ben, c'est comme ça qu'il faut faire. Et voilà. É moin oblizé de konblé avèk ou, an atandan ke li trouv. Eh ben, moi, en attendant aussi, bon, li parl de big up, mi fé in gro bizou à toutes les personnes ki trouv anou à chaque fois, qui suivent anou. Un gros bisou à toutes ces dames et à tous ces messieurs qui viennent voir anou. Mi fé azot in gro bizou, mèm si la, zot prénon lé pa dan ma tèt. Mé zot vizaz, bien sûr, lé ankré, hein, lé dan ma tèt. Donc, un gros bisou à zot tout, et c'est toujours un plaisir de discuter avec zot et de partager un bon moment. Donc, gros bisous à vous tous. Lé bon, ok, alors. Alors, mi pas in ti big up, Jean-Claude. Ouais. Pour madame Aïdé. Oui. Sabine, la, yèr nou la rankont anou laba, sé dé pèrsone i èm Kanal Austral, hein. É Maurice, sé dé pèrsone Saint-Denis, Moufia. Dakor. Apré, la fami Mongolia, lé madam Rokaya, la mèm ofèr anou in ti boutèy le ji frui mélanzé, la. Ah, dakor. Bin, la insisté a se ke nou pran, donk, mèrsi bien, madam. Lé bon. Épi voilà, OK, alor. Bon. Bin, lé bon. Eh, la marmit i komans lé sho, la, i fo mèt de luil dedan, hein. Ah oui. Alé, on met de l'huile dedans. Na de luil, hein, pou fé revenir le poulé. Les oignons d'abord, hein ? Oui. Hein ? Lé bon, OK. Je fais mes oignons. Là, tu assaisonnes avec sel, poivre, paprika et un petit peu de l'ail. L'ail séché. De l'ail séché comme ça. Oui, comme ça, il faut... Ah ouais. Il est neuf, ton paprika. Oui. Ben oui. Ben oui. Ça arrive des fois. Ben oui, ben oui. Malheureusement, voilà. Je me suis fait avoir. Il faut quand même, Mais tiens, on fait le piment. C'est du paprika, c'est pas paprika, c'est un piment pour marmaille. Comprends ? Mais même pas. Même pas. Même pas, c'est le doux. Oui. Ça serait du paprika fort, ça serait un piment pour marmaille. Mais là, c'est que du doux. C'est pour colorer ça, hein ? C'est plus pour colorer, ça a du goût. Ça a beaucoup de goût, hein. Ouais, ouais. Beaucoup de goût. Ouais. Et il y a des pays entiers qui vivent avec ça, hein. Ben. Hein, en Amérique centrale, par exemple, c'est le paprika qui est l'épice phare. Et là, c'est de l'ail en poudre. De l'ail en poudre. Voilà. On va mélanger tout ça. Papa, tu... Et après ça, on refait revenir tout ça, alors. Ben, et je crois qu'on va mettre façon KFC, elle m'a dit, avec des cornflakes. Ah bon ? D'accord. Bon, on verra, on verra, on verra. On met un peu d'huile. Ça, c'est les cuisses de poulet façon KFC, ça, alors, hein ? Ouais, façon KFC. Pourquoi on dit façon KFC ? C'est une marque, ça, KFC, hein ? Non, c'est que, c'est croustillant. Bon pain, c'est croustillant. Ouais, avec des cornflakes. Dans le cas, c'est croustillant, alors, hein ? Pardon, le cas, c'est croustillant. Oui. J'étais allée manger chez KFC, non ? Ben oui, t'as déjà mangé chez KFC. Oui. Hein, chez McDonald's aussi ? Chez KFC. Ah, c'est Burger King et KFC. Burger King aussi. Oui. Non, parce que comme ça, on a cité trois marques. Oui. Et on a cité trois marques, comme ça, c'est bon. Ben, si tu autorises, oui. Oui, quand on dit un, il faut dire tout après. Sinon, on fait du favoritisme. Oui, oui, oui. Chez BK ou KFC, hein. Voilà. Et donc, voilà. Sel, poivre, paprika doux, l'ail séché. Ouais, et de l'huile pour l'instant. Et de l'huile pour l'instant. Et pourquoi t'as ramené des cornflakes de petit déjeuner le matin ? Les cornflakes, c'est pour passer dedans. Ah bon ? Oui. D'accord. C'est pour passer dedans. Et tu fais des cornflakes de petit déjeuner le matin, alors ? Non, c'est un cornflakes, c'est sans sucre. Ah, c'est sans sucre. Oui. D'accord. Ok, alors. On va l'écraser un petit peu. Après, on va les mélanger dedans, hein. D'accord. Avant de passer à la friture, en fait. D'accord. Ouais. Bon, là, pour le biryani, tu fais de la menthe. Oui, de la menthe et du kotomili. Et kotomili mélangé avec les deux, hein ? Mélangé. D'accord, ok. Ceux qui aiment, c'est bien, la bienvenue, hein. Ceux qui aiment kotomili, hein, ceux qui aiment pas comment on fait, vous allez faire un Non, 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 mi gingn pa, mi gingn pa san kotomili. Il peut passer un jour, deux jours ou une semaine, mais après, moi, j'ai besoin de mon kotomili. Ouais, je vais te dire quelque chose. Voilà, si quelqu'un aime pas le kotomili, là, il dit, allez faire cuire un kari bishik pou li. Oui, c'est ça. Ben, voilà. Ben, allez faire cuire un kari bishik pou li. Oui. Voilà. Nou lé abitié avèk sa, nou. Les oignons qui reviennent toujours parce qu'il faut bien faire frire les oignons, hein. Oui. Bien faire frire. Golden, comme on dit. Ouais. Faut que ça devienne en or, alors, hein. Ouais. Ah ben, j'espère que ça va venir en or. Ah oui, ça va venir, il y a pas de problème. Généralement, il faut mettre toujours un petit peu plus d'huile, hein. Oui. C'est l'huile qui va le faire revenir comme il faut, hein. Oui. Pour ça, les Indiens mettent beaucoup, beaucoup d'huile dans les oignons quand il faut revenir les oignons, hein. Voilà, c'est ça, revenir le goût. Voilà. Et les saveurs. Ça va être top. C'est devenu golden maintenant, hein. Oui, oui, là, c'est bon. Deux minutes plus tard, trois minutes plus tard. On va l'enlever. Voilà. Hein ? Et bon. T'as vu, c'est golden comme tes cheveux, là. C'est golden ? Ah oui, bien, kan li di le mo la. Hein. Lé doré. Ben voilà. Voilà. Ben voilà. Ben oui, moi. Ben comme tes cheveux. Voilà. Voilà, c'est golden. Voilà. Hein ? Ah ben là, moi, tu connais les pommes, hein, mais maintenant, moi, je connais les oignons. La couleur oignon. Je connais les cheveux. Ben, Maurice, ben, il dit peut-être comme ça, golden. Ben, mi koné sa dan bra osi. Voilà, ça, on connaît bien. Ben oui, on connaît bien. Ouais, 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 ouais. C'est les pommes de terre. Tu as ajouté de quoi dans les pommes de terre ? Sel, poivre et un petit peu de jaune ? In ti pé safran. In ti pé safran osi pou donn la koulèr. Tout à fait. Hein, voilà. Pou donn la koulèr. Sèl, poiv, safran. Rézèrv lé zoignon. On va réserver les oignons pour la fin. Pour la fin. Pour le grand mélange. Ouais. Parce que là, ton riz, tu as mis au feu déjà, ton riz, hein ? Oui, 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 c'est Anthony qui a mis. Voilà. Et après, tu mélanges quand le riz est cuit déjà dedans, hein ? Voilà, oui. Voilà, ça va beaucoup plus vite. Cette fois-ci, oui. Voilà. Hein. Et le plus dur, c'est d'aller faire revenir la dinde. Oui, ça ira. Ça ira, c'est mieux. C'est maintenant que... C'est maintenant, là, tout de suite après, hein. Oui, tout de suite après les oignons, là. Après les oignons, la dinde. Après les oignons, on va mettre la dinde, là. On va mettre dedans même, parce que pour le goût... Et quand les patates seront finies là-bas, on va faire la friture de poulet. De poulet pour le KFC. C'est ça. Voilà. Hein ? Oui. Ouais. Poulet croustillant, voilà. Ah, il faut enlever tout parce que sinon ça va devenir noir dans la marmite, voilà. Voilà. Tu vas assaisonner la dinde, hein ? Baisse un petit peu le feu, chéri, s'il te plaît. Poivre, sel. Oui, parce que tout est neuf, là. Hein ? Ouais. Là-dedans, il y a des oignons, l'ail, gingembre. Oui, des oignons fraîches. Oui. Avec les bâtons de cannelle. Les bâtons de cannelle. Oui. Voilà, hein. Et là, sel, poivre avec la viande. Oui, avec la viande. De la dinde, hein. Oui. Et on va faire revenir tout ça là-dedans. Voilà. Hein ? C'est bon, non ? Ah bah oui, on est bien parti, là, ça va. Voilà, on force le feu. Là, on force le feu. Voilà. Et là, avec la grosse cuillère, hein, c'est bon. Faut éviter que ça brûle en bas. Exactement. Koman, nou na in golden marmit osi ? Ouais, oui. Non, mé tout lé an golden, non, zordi ? Ben, décidément, hein, on est doré, golden marmit maintenant. On est en doré, en or, hein, c'est ce qu'on aime, nous, hein. Non, maintenant, kan lé gran osi i di golden. Kan lé gran osi i di golden, alor. Les Marmites Award, 974, hein. Ouais, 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 ouais. Exprès chez Kanal Austral. Ben voilà. Donc là, le but, c'est de bien faire cuire, hein, cette viande-là. Voilà. Parce que comme le riz était fait avant, hein, donc après, c'est qu'un mélange après. Et après, c'est qu'un mélange à faire. C'est qu'un mélange. Voilà. Un peu comme un riz cantonais. C'est ce que mi té sa dir. Voilà, hein. Bon, on a fait un petit coucou à Céline. À Céline Laïkune. Oui. Parce que c'est lui qui, une fois, l'a fait un biryani aux légumes. Aux légumes, c'est très bon. Mais avec cette façon-là. Avec sauce sardine aussi, tout le temps, quand Céline i vien, i di sauce sardine, sauce sardine. Céline la toujours di amoin, la prochaine fois li vien la, hein. Li chanj in kou, la. J'ai dit, arrête un peu sardine, sardine, sardine. Non, mais aussi, la di, parce que domoun i koné madame sardine dan le chemin. Ben voilà, alors arrête un coup de ça, hein. Ouais, elle est bonne. Bon, gros bisous, Céline et à Gabi. Gabi Laïkune, hein. Voilà. On le laisse mijoter. Voilà. Et après, on revient. Hein ? Après, on revient, oui. Les pommes de terre sont presque cuites. Oui. Les patates sont pas cuites, pas encore. Elles commencent à être golden, un petit peu, mais... Elles golden aussi, eux. Ben, tout est golden aujourd'hui. Ouais, ben, eux sont un peu plus jaunes que les autres, ils sont un peu plus gold que les autres, hein. Ben, c'est de l'or. Safran pour la couleur. Là, tu as rajouté un petit peu de safran. Parce que la dinde, c'est quand même, un peu blanc, hein. Ça reste blanc. Ouais, ouais. Ou bien faire roussir ali avec tous ces trucs. Ouais, ouais. Ma préféré ajouter un petit peu de safran dedans. Voilà. Ah ouais. Ouais. Là, maintenant, maintenant, tu vas mettre un peu massalé dedans. Un petit peu, non, pas massalé. Les épices biryani. Épices biryani. Hein ? Oui. C'est un épice mélangé là, hein ? Voilà. Un mélange d'épices. Oui. Parce que tu sais que masala, en Inde, ça veut dire, en Inde, ça veut dire mélange. Oui. Mélange d'épices. Et là, c'est un mélange d'épices de biryani. De biryani, voilà. C'est un petit peu différent parce qu'il y a un petit peu beaucoup plus de coriandre à l'intérieur, séché, et de la cardamome surtout, oui, aussi, à l'intérieur, hein. Ouais. Voilà. Et ça, c'est lui qui va donner tout le goût du biryani, hein. Tout le goût du biryani. Il faut faire comme dans un massalé, il faut pas avoir peur d'en mettre. Non, hein. Non. Non, il faut pas avoir peur d'en mettre, hein. Sinon, ce sera pas un biryani. Déjà, là, on voit que l'odeur déjà qui émane, hein, eh ben, on a l'impression que le biryani est déjà fait, hein. On ferme les yeux, on est devant le biryani, là, hein. Voilà. Et là, tu peux déglacer un petit peu si tu veux, parce que sinon, ça risque de croûter un petit peu. On va déglacer un petit peu à l'eau. Tu peux m'emmener un petit peu de l'eau, s'il vous plaît ? Oui. Oui. Hein ? Voilà, moin, mon kamarad i di ke sa fé pa Guy Noël. Salut Guy Noël, big up. Là, c'est seulement le Guy, là, hein. Et Noël, c'est pas encore la saison, hein. Oui, ben. Du Guy. Et là, tu vas déglacer un petit peu avec de l'eau parce que sinon, ça va croûter un petit peu le fond, là. Ça va trop croûter. Encore, encore. Voilà, encore, encore un petit peu d'eau. Encore un petit peu d'eau. Allez, É ou kont momon, i di in ti pé d'lo, gard pa ou. Alé, li gard pa, li. Je coupe les tomates. Ah, d'accord, d'accord. Toi, t'es un homme, hein, vrai. Hein, il y a que les hommes pour faire des trucs comme ça, ils savent faire qu'une chose à la fois. Hein, parce que les femmes, ils savent faire plusieurs choses à la fois, hein. Hein, voilà. Quand un fils, c'est un vrai homme. Alors, les cuisiniers sont pas des vrais hommes ? Non, parce qu'ils savent faire qu'une chose à la fois. La preuve, ils coupent les tomates, on lui dit de prendre de l'eau, et réagit pas. C'est bon. Oui, là, ça va cuire, là, après. Ah oui. Ça va cuire, ça va bien cuire après. Là, c'est parti. Voilà. Après, t'as pas choisi une viande trop facile aussi à cuire, parce que la dinde, elle est quand même assez dure, hein. Non, parce qu'il m'a assuré que c'est des dindes qui... C'est un vendeur, ça. Et les vendeurs, tu sais, c'est comme des arracheurs de dents. Hein, ils te mentent, ils te disent, ça va pas faire mal. Et après, au final, tu souffres le martyre. Mais c'est ça, hein, le problème de ces arracheurs de dents, ces vendeurs-là. Qu'est-ce qu'on fera pas pour vendre quelque chose, hein ? Et puis là, tu vas voir comment on va prendre du temps, parce que t'as vu, quand t'as découpé, quand même, il était dur, hein. Hein, puis c'était une dinde qui... Mais bon, il y en a là-dedans, hein. Ouais, ouais, ouais. Et puis le feu aussi, hein. Hein, le feu, son maître. Oh là là, oui, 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 voilà. Ouais, ouais. Et tu as acheté où la dinde ? Dis-nous, dis-nous. Au moins, on a son nom. La dinde ? Hein, on le connaît ? Ben, comment, de nos jours, on a tout à Super U. Voilà. Il a commandé un dinde frais à Monsieur Duchemin. Big up, Monsieur Duchemin, merci beaucoup. De Super U. Oui. Je suis partie récupérer dès qu'il a reçu, parce que tous les dindes étaient parties, la mienne était restée là. Ah, ben on fait un petit big up à Super U, de quel endroit ? De la Rivière Saint-Louis. Voilà. De tout le personnel, je vous fais à tous un petit big up. Et puis, un petit big up à mes enfants, à Kanal Austral, à tout le monde qui me connaît à La Réunion, qui me soutiennent. Voilà, Néla, tu connais Néla, comment elle est quand elle vient sur Kanal Austral. Ouais, ouais. Et là, on est pas trop en forme, là. Tout à l'heure, on sera un peu plus en forme. Tout à l'heure, tout à l'heure, ben, on est là surtout aussi pour l'anniversaire de mes jumeaux, que j'embrasse très, très fort. Si un jour vous serez plus grands, vous allez faire ce qu'on a pu faire pour vous de mieux, quoi. Voilà, exactement. Merci, monsieur Jean-Claude, hein, Jean-Claude Coindin, de nous avoir invités. Voilà, et Julie, de l'autre côté, là-bas aussi, parce que si ou di amoin mèrsi, Julie, mé té konmsa, sé bien. Li lé golden osi. Ben oui. Ah oui, alors. Seulement, là, faut dire moi aussi, hein. Ben oui, ah, bien sûr. C'est logique. Ouais, mé ali, in ti pé doré, sé bon, mé moin pa tro. Non, mais à cause, c'est vrai que toi, tu es derrière la caméra. Ah, moin, mé plis kramé ke doré, moin. Non, mais c'est vrai que lui, il est derrière la caméra, mais moi, je suis à côté. Ben oui. Donc, hein, moi aussi. Voilà, hein, faut me dire aussi à moi aussi, hein. Ah, aussi un peu doré sur le côté, ou ? Kevin ? Très doré. Très doré, ou ? Ah, bon, ben voilà, très doré. Nous sommes dorés, hein, que veux-tu ? Nous aussi, nous voulons avoir notre reconnaissance, hein, c'est important. Ouais, tout à fait. Et au bord de mer, il y a un petit poisson que mi sa pèsh o mouliné avan. I apèl doré. Le doré. Le doré. Tout à fait. Ah oui. Faudrait un jour, sa pèsh in ti pé doré ankor. Ah, va pèsh in doré pou moin. Ouais, épi doré, té bèk la nuit, li, avèk mouliné. Ah, d'accord, ben, on va becquer la nuit, alors. Hein, on va becquer la nuit. On va becquer la nuit, en cherchant le doré. Ouais, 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 on va faire un petit coucou à Herbert. Hervé Herbert, grand camarade à moi. Oui, ben, coucou à monsieur Hervé Herbert. Un grand chanteur aussi, hein. Bien sûr, tout à fait. Hein, avec l'équipe de Mustapha Abadi. Hein ? Ben, coucou aussi Mustapha. Li bèk pa, li. Et un gros coucou aussi à la femme de Mustapha que mi salue toujours. Ah oui, je l'oublie pas. Et donc, il y avait Herbert, je disais, hein, il a écrit une chanson une fois qui a dit, mi bèk, mi bèk pa. Ah, ça, je sais pas. Ouais. Et tu sais qui était l'héroïne de ce clip-là ? C'était qui ? Hein ? Leïla. Leïla. Leïla, Leïla. Leïla nationale, enfin régionale, réunionnaise. Ouais, Leïla, konm li lé an Frans, li. Ben oui. Ah, ben, coucou Leïla, si ou antann amoin dan la métropol laba, toultan mi gard si TikTok. Ah bon ? Ah oui. Koméraz. Aïe, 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 ou yèm koméraz. Ou yèm in ti pé koméraz, bien sûr. Il y a les pommes de terre golden qui sortent du feu, là, hein, je vais les voir. Ah, ou golden, ou la ? Bon, nou, nou tous golden, nou. On est en gold, là. Ah, ou la an golden. Ah, ben, ou la an gold. Ouais, ouais, ouais. Dommage, il y avait un concert du groupe Gold qui était de venir à La Réunion, ici, hein. Oui. Eh ben, on avait commencé à faire la pub et tout ça pour eux, puis après, au dernier moment. Le seul problème, c'est que, eh ben, c'est dur d'être producteur. Ben, nou fé in ti coucou à Dominique Maillot, hein, donc, qui était le producteur aussi, un ami à moi. Oui. Et donc, du coup, ben, on a commencé, et puis après, le groupe Gold n'a pas pu venir. N'a pas pu venir. Hein, et le groupe Gold, tu sais qu'est-ce qu'ils ont chanté ? Parce que, ben, Gold, forcément, hein, oui, dis-moi. Maîtresse, oh, ma maîtresse, enfin, toutes les, Oh, les chansons rétro d'avant. Bien sûr, les années 70, 80. Ah, mais c'est génial, ça. Ne touche pas à ma maîtresse. Voilà, par exemple. Je voulais bien travailler. Voilà, exactement. En quoi particulier ? Eh, mais ça va, les Golden, moi, hein ? Ah ben, tu parles d'un sujet intéressant, je voulais renchérir là-dessus. Voilà, non, non, renchérir pa, parske apré, i kout tro shèr, vo myé pran lor a koté. Sa, sé de lor an brik, hein, ou okip. Voilà. É li la éshapé, li. Néna tonbé, in ti morso. Néna tonbé, li la kouri. In pépit la tonbé. In pépit, in pépit la tonbé. On appelle les chats. Les chats, ils vont le manger. Si on peut baisser celle-là, voilà, ça, c'est l'or en cube. Oui. Hein ? Les pommes de terre. Ouais, tout à fait. C'est bien. Hein, voilà. Ça, c'est un plat pas trop compliqué à faire. On peut faire au soir, tranquillement, ça. Comment ? Un briani. Oui. Mais briani façon mélange après. C'est pas le briani où on met le riz dedans, on cuit tout ensemble, comme ça, là, hein. On fait comme un riz cantonais, c'est-à-dire on prépare les épices, hein, comme on fait aujourd'hui, là. Oui. Et après, on mélange avec le riz. D'accord, oui, oui, tout à fait, c'est exactement ça. Ben, c'est un truc pas compliqué, donc, jamais, non, non, c'est très simple. Chaque personne peut le faire tranquillement. Chaque personne peut le faire tranquillement. Il y a pas de risque, là. C'est-à-dire que tout d'abord, tu fais toutes tes fritures, tu fais tous tes légumes et tout ça, et au dernier moment, on mélange tout avec de riz. Voilà. Et si jamais il manque un petit peu assez de sel ou de sauce, allez, parce que le problème d'un briani ou d'une paella, c'est de doser l'eau dans le riz. Dosons, dosons, en effet, dosons un petit peu. Voilà, parce que si t'as mis trop d'eau, hein, c'est pas bon. Si t'as mis pas assez d'eau, c'est pas bon. Le riz est pas cuit, c'est compliqué. Alors, que faire ? Comment savoir ? Ah, mais fais comme ça, fais cuire le riz avant. Comme ça, ou lé sir, pas de surprise. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Et moi, je connais une autre façon encore de faire le briani. Alors, dis-moi. C'est-à-dire un mélange entre les deux. Tu pré-cuis le riz, hein, et ensuite, tu mélanges tout et tu remets dans la marmite pour achever la cuisson encore. Et ou achève encore la cuisson du riz après quand tu fais. Il y en a beaucoup qui font comme ça. Ah, ouais, ouais, ouais. Dans les restaurants, on fait comme ça, hein. Hein, briani, c'est quoi ? Mon briani à la vitesse. Mais non, c'est le temps qu'il faut. C'est le temps qu'il faut. Oui, oui, oui. On y va, nous, chez nous, on est speed, on est top, on est bien là. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Allez, on y va. Allez, on y va, c'est parti. Là, c'est le moment magique du briani. Ah oui, on rajoute les yaourts, tout à fait. On rajoute les yaourts. Là, je rajoute les yaourts nature. Alors, nature, hein, oui. Sans sucre, hein. Sans sucre. Piton, pas piton ? Ben là, c'est Piton, voilà, hein, là, c'est Piton des Neiges, hein. Zot i yèm fé la pub pou Yoplait, hein ? Oui, oui, nou yèm azot. Ah, oui, oui, oui. Mon frigo lé blindé. Ah, oui, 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 oui. Et c'est bon, on fait briani. Oui, aussi. Bon, et après, on a cinq marmayes aussi, hein. Six, hein. Oui, six, hein. Ah, six, hein. Ah oui, hein. Six, hein. Voilà, là, donc, on rajoute six. Six et demi. Non, mais parce que c'est toi le demi. C'est moi le demi, ouais, je crois, de temps en temps. Hein ? Mé di pétèt in ti nouvèl, nou koné pa. Ah, ou kroi k'néna in sétièm ki ariv ? Ben, i di osi sé demi, ben, mi di, pétèt. Pourquoi il y a l'espoir ? Surprise. Est-ce qu'il y a une surprise ? Ah, ouh. Pétèt. Il paraît que... Pour l'instant, je suis pas au courant, donc, ouais. Ouais, ouais, ouais. Un septième. Bon, des fois, le corps, il trahit un peu, hein. Hein. Quand j'étais enceinte des jumeaux, je savais même pas si j'étais enceinte. Ah. Ben, comme quoi, hein. Ah bon ? Bon, allez, on rajoute des yaourts dedans. Oui, on ajoute les yaourts dedans. Au moins, avec ça, on fait pas d'enfant. Voilà. Voilà. Quoi faire ? Mé sé koi zafèr, ou ? Ben oui, quand on rajoute des yaourts là-dedans, on n'a pas le temps. Hein ? Donc là, on va tourner le tout. Ouais, mélanger tout ça. Hein, ça, c'est un peu comme la crème fraîche qu'on rajoute à l'intérieur. Ouais, en fait, Léla, si tu veux pas mettre de yaourt, est-ce qu'on peut remplacer par de la crème fraîche ou du fromage frais, par exemple ? Du fromage, non. Non. Ouais, fromage, non. Mais de la crème fraîche, oui. Oui, la crème fraîche, c'est comme le lait de vache, là, lait caillé, que il y en a qui boivent en Inde et dans les pays arabes, hein. Oui. Mais nous aussi, on aime ça. Oui, parce qu'on peut manger épicé, mais on met souvent des produits laitiers dedans pour adoucir un petit peu, hein. Oui, justement, c'est pour, Voilà. Parce que là, des épices, il y en a dedans, hein. Ah bah oui, c'est ça, hein. Ça, c'est typiquement indien, ça, hein. Ben, c'est le briani, hein. Hein, voilà. Typiquement indien. Tu vois les Indiens, comment ils aiment les épices ? Ah ben, nou yèm lé zépis, hein, lé konmsa, hein. Quand tu regardes les émissions en Inde, là, hein, de toute façon, in afèr lé pa épisé, pou moin, lé pa, voilà, c'est pas mon fort, on va dire. Parce que ton corps est formaté pour ça. Bien sûr. Voilà, voilà, parce que tu es né comme ça là-dedans. Nous, ouais, et puis ça dépend aussi du climat, du pays dans lequel tu vis, et cetera. Oui, parce que c'est une question d'acclimatation. Voilà, kotomili et la menthe un petit peu dedans aussi, hein, ouais. Ça donne un parfum excellent, là. Voilà, voilà. Je reviens avec l'acclimatation des épices dans ton corps. Et bon, par rapport, ben voilà, à la région où tu vis, par rapport au soleil, et cetera, ben voilà, tu as des produits comme ça. Ouais. Et puis, ben, en effet, c'est depuis la naissance, ça. Je rajoute les pommes de terre préparées. Les pommes de terre préparées, tout ça, voilà. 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 Avec les petits oignons. Hein ? Avec les petits oignons. Ah, ouais, les petits oignons, les petits oignons, pas encore, les petits oignons. Hein, les petits oignons après. Ouais, ouais, voilà, hein. Ton corps, donc, est habitué à manger des épices, hein. Ouais. Et il y a un grand philosophe aussi que tu connais très, très, très bien, hein. Il s'appelle Immanuel Kant, hein, qui a écrit, Immanuel Kant, oui. Qui a écrit Le Mythe de la caverne. Oui. Hein, et avec la clim, les gens qui sont habitués à faire des choses, hein, là, on rajoute les oignons là-dedans, hein. Et au moment où tu changes ses habitudes, eh bien, tu es totalement déboussolé. Voilà, c'est pour ça que dans Le Mythe de la caverne, eh ben, on parle d'une personne qui est pieds et poings liés, attachée au fond d'une caverne pendant toute sa vie. Et au moment où il a la possibilité de partir et d'être libéré, il s'en va, il regarde à l'extérieur et il revient, et c'est lui qui se rattache lui-même à cette caverne-là. Parce qu'il a pris l'habitude, hein, de vivre ainsi. Donc, ce qui veut dire qu'en prenant un raccourci, que nous, si on est habitué depuis petit à manger des épices, eh ben, on viendra encore manger nos épices. Oui, on reviendra tout chercher les épices. Voilà, par exemple, toi, Néna, oui. C'est inscrit dans notre ADN presque. Quand j'étais un mois en métropole, il me fallait mes piments, mes épices, hein. Voilà, c'est ça. Je veux bien partager, mais moi aussi, je veux mes moris, je veux mon piment. Mais avant de partir, je suis passée par Soleil Réunion pour prendre mon stock de l'eau, de piment. Ah, un petit coucou à Soleil Réunion, voilà. Oui, big up à Soleil Réunion. Gérard Angama, c'est le patron de Soleil Réunion, hein. Oui, oui, enchanté, big up à zot, merci pour ce que zot i fé. Ah, dans l'aéroport, on passe là-bas chez Soleil Réunion. Oui, oui, mi pass laba. Eh ben, dis donc. Ben oui, un mois, hein. Banna lé pa tro, ouais, ok, voilà, banna lé antan, ok, ouais. Hein ? C'est pas le feu au vaccin. Non, moi, depuis tant pti, mi lé in gro lorgane. Pardon ? Donc, du coup, moi aussi, mi lé, Ah, tu parles fort. Oui, moi, lé abitié. Ah. Et puis après, la vie appartient à ceux qui parlent fort. Ah bon, quoi ? Mais pas, oui. Et après, il faut lèv gran matin aussi, quoi. Eh oui, peut-être. Oui, un petit peu. Déjà ça. Mais après, il faut qu'on soit, parler fort, hein, bon. Savoir se faire entendre, c'est... Savoir se faire entendre, mais des fois aussi, la discrétion est très bien. Mais il cause fort. Ah, ben, c'est ce qu'il faut. Regarde l'animateur de Freedom. Qui ça ? Non, mais parle de l'animateur. Alors, là, on parle du Briani, là. Hein ? Ah, tu parlais de quelque chose d'intéressant. Wow. C'est bon. Ben, c'est à ce moment-là que généralement on met le riz, hein, tout à fait. Qui n'est pas cuit. Voilà. Hein ? Hein, on est là, c'est à ce moment-là qu'on met le riz, hein. Oui. Hein, là-dedans. Mais là, on va pas mettre le riz parce que le riz, il est en train de cuire dans une machine. Là, on a baissé le feu. Très doux. Oui, et très doux. Comme ça, tout doux, tout doux. Oui. Comme le paprika de tout à l'heure. Tout à fait. Oui, parce que là, ils vont faire un poulet KFC. Non, pas un poulet. Ah, ça fait poulet croustillant là-bas, alors. Oui, parce qu'il y avait les chapelures. Oui, c'est pas de la chapelure, c'est les cornflakes que tu écrases pour faire de la chapelure, mais c'est très cher. Des cornflakes sans sucre. Oui, mais qu'importe, voilà, sans sucre. Non, mais avec du sucre, c'est pas bon. Après, non, mais fait sucré salé. Voilà, voilà, un peu d'eau dedans parce qu'il faut que cette viande-là cuit, hein. La viande, Ah oui, parce que on n'a pas choisi la viande la plus... Eh ben, c'est la dinde, hein. Ouais, c'est la dinde, hein. Ouais, ouais. Ah, ben, j'ai déjà pris une dinde. C'est pas la dengue, hein. C'est la dinde. Parce que la dengue, actuellement, là, hein, eh ben, la semaine dernière, moin la gingn ali, moin, hein. Ouais. Ah oui, oui, na une semaine, mi lé malad, hein. Ah, ou té gingn la dengue ? Oui. Ben oui, mais elle est fragile. Non, mais c'est pas la dengue des fois, Nina, c'est juste une petite grippette de saison, n'importe quoi. Ben, c'est la dengue quand même. Mais moi aussi, mi na grippette de saison, mais mi plin pa moin ke sé la dengue. Donc, on appelle ça une petite grippette. C'est une grippette de saison. Ah, d'accord. Parce que le temps, il change. Oh là là. Nou pass à l'hiver austral, c'est pour ça. Ouais, et comme mon corps lé pa bon, mi gingn pa travay parske la prochaine grippette. Voilà, ben, on a grippette La Réunion, ben, bien sûr, existe, alors, ah, bon, grippette, hein. Gard ali grippette, li la. Grippette même la. Grippette, hein. Ah, ou lé malad dan le lit, ali grippette. Mais voilà une personne comme ça à côté, moi, sinon, quand ça va pas là, ben, moi non plus, ça va pas. Plus de batterie. Mais il faut combattre les maladies comme ça. Oui, voilà. Faut combattre parce que si ou lès ali mont sou, c'est pas bon du tout. Ah bon ? Tu le combats. Ouais, ouais. Voilà, et on mange tout ce qu'il faut. Ah, ou konba avèk dé larm. I plèr, ali. Depuis quand mi plèr, moin ? Kan lé malad, ou plèr. Mi plèr pa, sé ou ki plèr. Ou plèr kan lé malad. Mon do i fé mal, mon janm i fé mal. Ah, moin, sé la vièyès, kan ou vi mon az, mon kor pa. Mon kor, tou lé zour i fé mal. Alors, kisa i plèr, toi é moin ? La femme, bien sûr. Ah. Ma pa pléré konm sé jeune. Lès amoin omoin lavantaz de pleurer un petit peu ce dernier temps. Accordons nos violons et accordons-nous sur un désaccord. Voilà. Voilà, sé ke moin, mi plèr pa. Kan moin té jeune, ma travay, ma la étudié, ma fé in pakèt zafèr. Aujourd'hui, ma na l'occasion de pleurer un petit peu, kan mon kor i fé mal, hein, ou ke soulaz de pleurer un petit peu, hein. Il faut pleurer dans la vie, c'est bon. Ouais, ouais, ou la vi poukosa mi gard rienk film indien konm la. Sé konmsa ou plèr in pé. Omoin mi plèr in pé. Mé sé pou sa ma mèt film indien. Ben, mi koné la kaz indien sa mèm. Ben alor. Rienk film indien. Ben, a di tout osi. Ah, rienk pou pléré. Ay, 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 ou lé la, ou yèm bien sa, ou, film indien ? Ah oui, mais regarde, quand j'ai le temps, hein, pas trop de temps. Et tu pleures aussi, toi ? Oui, hein, parce que je comprends l'hindi et je comprends ce qui se passe dedans. Ah, nou konpran la tradiksion desou, nou. Hein ? Ben, nou, nou konpran la tradiksion an dessous. Et après, on capte quelques mots comme ça. Non, mais comment j'ai appris ça comme ça ? Longtemps, à l'île Maurice, là où j'habitais, à Quatre Bornes, à Gaby Lane, on avait la télé, et dans la télé, tous les jeudis, samedis, c'était le, comment je vais dire, Bollywood. Oui, c'était le moment Bollywood. Pour moi, séquence Bollywood, pour moi, pour mes tatis qui étaient encore plus jeunes. Et voilà, c'est pour ça. Et puis, on avait des bons voisins aussi. On était invités quasiment de tout, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Le mariage, sauf qu'on n'était pas hindou, mais sinon, si il fallait aller, Mais tu sais quand même, parce que là-bas, à Maurice, même si tu l'es pas, tu pratiques avec tes voisins, tu fais quand même pas mal de choses, hein. Non, Diwali. Voilà. Diwali, tout ça, voilà, on partage. Bon, on partage, nous, on est là pour goûter. Ben oui, ben, on est là, c'est un moment de partage, bien sûr, ma fille. Ben voilà, voilà. Voilà. Mé sa partaz in pé tout sèl. Eh, moin, mi sava bat lé karé, apré mi rovien. Hein ? Mé bon, mi sava in kou Toto avèk Malo, avèk Patrick, lot koté, alé plèr in pé dan le solèy. Mi sa plèr in pé avèk banna laba, moin. Lontan, papa té bèz. Moin, mavé lokazion de pléré, ma pa pléré. Koméla, ben, pèrsone la mèm. Lès out papa, sa li, lès ali in pé trankil. Non, mé papa, moin, lontan, kan té fé in afèr té pa bon la. Eh ben, té gingn kout kos. Bon, té gingn kout klak, té gingn tout. É sé pou sa k'ou lé devni in om. Ben voilà, la mérite. Ouais. Voilà. Ah, koméla, momon, koméla, i fo gard film Bollywood pou pléré. Ah, ou konpran afèr konmsa, né la ? Oui, les coutumes maintenant, là. Ah, la pa rienk indien, banna i èm bien bann ti drama koréen, lé ti drama in pé japoné, tout sa. Ben voilà. Mé fo mèt télé pléré. Lontan, papa té la, té bèz aou dé klak dan figir, kan té sa pèrd dé kou, té bon. Mé non, koméla, i fo lé séri, fo la mizik pou pouvoir pléré. Ah là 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 là, on vit dans un nouveau monde. Et là, on écrase un peu. Là, j'écrase un peu les cornflakes. Voilà. Pour passer, oui. La chapelure. La chapelure. Chapelure. Mé sa di la pellicule. Pellicule ? Pédicure ? Comme une pellicule au-dessus de la viande. Ouais, ben oui, mais oui, ça peut être ça, pourquoi pas, hein, après tout, hein. Allez. Bon, je reviens dans un instant, hein. Ok. Non, parce que j'ai un petit truc à dire à Toto. Yes, baby, come back. Yes. Hein ? Ah, il y a quelque chose qui se passe ici. Ah oui. Samoussa. Ah, sa fé lé samoussa, alor. Samoussa, ah ouais. Fromage et le... Ouais. Lès pa tro dan luil, hein. C'est sûr. Hein, après, il vient noir. Apéritif pour tout à l'heure, ça. Ah ouais, pas bon, hein. Ouais. Ouais. Et voilà, bon, je vous laisse faire les samoussas. Oui. Hein ? Tu sais comment on dit samoussa à Madagascar ? Non. Samous. Samous. Ouais. Ah, samous, comme savon. Ça, c'est un bon massalé, ça. C'est bon, là. Julie, regarde, ça, c'est un massalé, ça, hein ? Ben oui. Hein ? Regarde comment il fait bien cuit, là. C'est comme ça. C'est comme ça, quand j'ai vu, oui. Et puis, comme je dis, dans la précédente émission, il y a eu Bissap, j'avais dit que c'était une dinde, mais c'était pas une dinde, la dinde était en grève. Mais là, il est de retour, il est là, oui. Hein ? Elle a fini sa grève. Hein, si la réforme, elle passe, elle passe, et puis voilà. Mais la dinde, elle est là. La dinde, elle est là. Et là, la cuisson, elle est bien. Regarde ça, je fais un gros plan dessus, mais la sauce, elle est onctueuse, elle est bien. Là, juste, il faut savoir que, est-ce que la dinde est cuite ? La dinde est-elle cuite ? Moi, je dis oui. That's the question. Voilà. Voilà. That is a question. That is a question. Ah bon. Yes. C'est comme les chaussettes de la HSUS, sont-elles sèches ? Et est-ce que la dinde est-elle cuite ? Ben, on verra, hein, si... Dinde, est-ce que tu es cuit ? La dinde est cuite, voilà, on va lui poser la question dans la marmite. Bah oui, justement. Ah, la dinde, es-tu cuite ? Ouais. Bon, kan ki bann demoun i gard Kanal Austral, sé koi se bann demoun la, sé laba la ? Ah ben, tu te demandes. Lé pa tro intélijan, banna, hein ? Ben voilà, c'est tout à fait. Hein ? Banna va kroir ke nou lé sur in ot télé, pétèt la, non ? Mon retour, nos retours sur Kanal Austral. Mais les gens intelligents, mais il est sûr et certain que banna i rigol de cette blague, parce que bien entendu, c'est la dérision, marmay, hein, c'est de la dérision. Non, mé talèr, banna i kalkil nou lé sur in ot télé la. Non, nou lé pa sur in ot planèt, ni sur in ot télé, nou lé bien isi à La Réunion, bien ancré. Sur Kanal Austral. Oui. Voilà, bien sûr, hein. Kanal Austral, ne vous inquiétez pas. Nous sommes là, mais nous allons quand même demander à la dinde si elle est cuite. Oui. Voilà. Voilà. Dinde, ma tout dinde. Est-elle cuite ? Attends. Es-tu cuit ? Es-tu cuite ? On dit une dinde. Oui, on dirait. Est-elle cuite ? Oh, mais tu sais bien parler aux dindes, toi, hein ? Ah, moi, je sais parler aux dindes, moi. Ah oui. Jean-Claude, c'est le spécialiste. Ah oui. Je suis dindonophobe. Tu t'es pas mal, tel le dindono de la ferme. Je suis dindonophobe. J'ai entendu. C'est toi le mâle alpha du dindono. Ah, je suis le mâle alpha. Ouais, ouais, le mâle alpha. Et assez, ah ouais. Quoi ? Ah. Dans une basse-cour, qui c'est le mâle alpha ? Non, non, mâle, ah, moi ? La dinde ? Ah, moi, la femelle alpha. Ah bon ? Ah, bien sûr. Voilà, oh, d'accord, bon. Bon, kan in fanm fine di in afèr konmsa la, di... Ah, la, oui, mon noir, oui, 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 mon noir. Sa va, non, moi, sa va, non, moi, ah, non. Allô ? Oui, j'attendais ma femme pour savoir si, je pense qu'il faut envoyer les poulets. Parce que généralement, je demande toujours à ta femme avant. Mais là, c'est elle qui m'a dit, je cuisine. Ah, d'accord. Donc, c'est elle qui commande. Donc, moi, je l'aide. Exactement. Je suis juste là pour l'aider. C'est toi qui prends les commandes. Hein ? Oui. C'est toi la femelle alpha. Ouais, chez moi, c'est moi qui commande, oui. On parle de parité tout à l'heure comme ça, maintenant c'est un débat entre hommes et femmes. Mais voilà, de temps en temps aussi, ben, il faut savoir déléguer un petit peu les pouvoirs, c'est très important. Ah, d'accord. Bien sûr. Voilà. Femelle alpha. À bon entendeur. Ouais, ouais. Atann, sa va in ti kou la, i grizone laba la. Hein, voilà, là, on commence à faire les poulets K. Non. Non, non, parce que c'est pas les poulets KFC, c'est les poulets K, il faut pas dire KFC, hein. Non. Non. Non, j'ai mis un petit peu d'épices dedans pour le faire passer parce que il y a des trucs qui, bon, il manquait des choses. Il manquait des choses. Il manquait des petites choses. Ah bon, il manquait des choses, parce que moi, j'ai pas compris grand-chose. Moi non plus. Voilà, bon. Oui. Là-dedans, ben, comme tu as vu tout à l'heure, c'est paprika doux, sel, poivre, oui. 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 Avec, j'ai ajouté un petit peu de... T'as mis la chapelure déjà, là ? Non ? Non, j'ai même pas passé de la chapelure. Pas la chapelure, c'était... Non, ben, elle va le faire après, je pense que là, elle précuit. Mais là, tu précuis, après, tu passes dans la chapelure ? Non, je vais faire un poulet comme ça. Un poulet frit d'abord. Comme ça. Ah, ben, c'est bon comme ça. Oui. Juste frit. Après, tout à l'heure, tu vas faire le K. Hein ? Le K. Le K. Le croustillant. Le croustillant ? Ouais. Mi gingn pa fé la farine, ma farine lété pa bone, ma pa regardé. Mais j'ai encore d'autres farines, moi. Hein ? Ouais. Eh, ma pa demandé. Ma pa osé. Voilà. Il faut demander parce qu'on a d'autres farines. Et peut-être, est-ce que dans ta basse-cour très chère, tu aurais des œufs frais ? I ponn pa ankor. Non, non, Jean-Claude, i ponn pa. Dindon alpha. Là, on veut faire le dindon alpha. Ah bon ? Mais tu gères pas. Dindon alpha, i ponn pa, li. I fé ponn. Lé pa parèy. Oh là là. Bon, je vais pas rentrer dans ces débats-là, mais tu gères pas. Bon, mi sa rod la farine pou li, mi sa rod la farine pou li, hein. Bon, je vais chercher de la farine. Tu me diras, mais parce que nos farines ici, ils sont un peu vieux, hein. Ben. Je reviens, je reviens. Non, c'est pas grave. Non, c'est pas grave, on va faire une autre fois. Attends, attends, je reviens. Hein ? Je reviens. Comme vous voulez. Tu rajoutes quoi ? Moi, je rajoute du jafran. Jafran ? Oui, jafran. C'est le pistil de safran. Voilà, un pistil de safran, tu sais le dire mieux que moi. Mélangé dans de l'eau chaude, hein ? Oui, mélangé dans de l'eau chaude. Voilà, hein. Et ben voilà. C'est pas pareil comme la première fois. La première fois, j'ai rajouté dedans. Parce que c'est possible aussi, hein. Tu peux rajouter aussi. Parce que briani, tu peux ajouter le riz demi-cuit ou le riz cru. Cru. Mais là, au moins, comme ça, c'est sûr que c'est bon, c'est fini. Oui, c'est fini. Hein ? On a gagné du temps. C'est un petit briani rapide. Voilà. On s'est avait un peu d'oignon tout à l'heure. Un peu d'oignon frit. Frit tout à l'heure que tu rajoutes dessus, comme ça. Oui. C'est bon ça, hein ? Oui. Alors, maman est une bonne cuisinière ? Ouais. Hein ? Oui. Elle te fait bien manger, à manger ? Souvent ? Mais t'es pas bien gros ? Non. Ah ouais, d'accord. C'est dans ta nature. Fais le cabri, toi, fais le cabri. Ah ! Cabri, il fait comme ça ? Mais oui, il sait faire le cabri. Il sait faire le cabri, il sait pas faire le bouc. Non. Le bouc, non. Et même la poule, il sait pas faire. La poule non plus. Oui, moi, je sais faire. Cocotte, cocotte. Bon, ben là, après, c'est bon, là, non ? Oui, après, c'est bon, là. Ouais. Et on fait quoi comme piment pour manger avec ça ? Ben, on a prévu une rougay tomate. Ouais. Aurélien, il a fait le rougay tomate. D'accord. Oui. Maman. Ou bien un salade comme on n'a pas eu le temps de prendre concombre. Ouais, un salade concombre généralement, mais bon, là, avec des yaourts dedans. Ouais, hein, oui. Mais là, on va faire avec une rougay tomate. Oui, on va faire avec rougay tomate. Mais bon, ok. Hein. Ah non, tes poulets, ils reviennent, hein. Ouais, ils sont pas mal, hein. Ils sont pas mal, hein. Dans 5 minutes, là, je ressors et puis il me reste une dernière cuisson. Ça, c'est pour l'apéro. C'est ça, il me reste une dernière cuisson comme ça. Ouais. Là, il y a déjà de quoi faire pour que tout le monde mange et puis il y aura un petit peu plus pour les gourmands. Ben voilà. On va t'écouter chanter, alors. Ouais, ouais, ça va. Voilà. Allez. Je suis né sur la grande terre de l'amour de ma maman, qu'elle avait eu pour mon père avant qu'ils soient mes parents. Ils vivaient sur un village près du ciel, sur les plateaux. Puis ils firent attelage pour tirer un chariot. Toute la journée ensemble, ça devait bien arriver. Un soir d'hiver, il me semble, leur amour s'est déclaré. Puis plus tard, un soir d'orage, quelques mois avaient passé. C'était la fête au village, petit Zébu est arrivé. Quelque temps. Quelque temps, sous les mamelles, je buvais du lait tout cru. Mais que la vie était belle quand j'étais petit zébu. On me mit vite à l'école, celle des champs, bien entendu. Tout d'abord, une carriole avec quelques enfants dessus. Je traversais les campagnes, les champs, les bois, les forêts. Fallait bien que je me gagne toute l'herbe qu'on me donnait. Puis je partis à la ville, on me vendit au marché. Fini la vie tranquille, voiture, moto, camion, fumée. Je tirais un chariot avec des gros cailloux dedans. Je forçais comme une bête, sans repos de temps en temps. Et parfois, quand je repense à mes frères sur les plateaux, combien ils ont de la chance, ceux qui sont restés là-haut. Je trouva une compagne, une femme de chez moi, qui avait quitté sa campagne pour trouver l'amour d'un roi. On passait toutes les nuits ensemble sous la lune, trop fatigué pour la voir, trop fatigué pour l'entendre. Puis je finis dans vos assiettes, rouv mazav, bœuf braisé, viande en sauce ou en brochette, vous allez vous régaler. Et si manger est une fête, alors j'aurai participé. Alors chantez ma chansonnette pour vous régaler. Je suis né sur la grande terre de l'amour de ma maman, qu'elle avait eu pour mon père avant qu'ils soient mes parents. Ils vivaient sur un village près du ciel, sur les plateaux. Puis ils firent attelage pour tirer un chariot. Ça, c'est un peu de kotomili et la menthe. Et la menthe que tu rajoutes par-dessus, comme ça. Que je rajoute par-dessus. Eh ben, comme tu vois là. Voilà, ton briani, il est bon, il est fini, hein. Quasiment fini, oui. Quasiment. Allez, tu rajoutes encore d'autres choses dedans, un petit peu de beurre par-dessus ? Non, un petit peu de ghee. De ghee. Ouais, ouais. Tu connaissais ghee, toi ? Non, pas trop. Moi, je connaissais Noël, mais après ghee, je connaissais pas. Ouais. Ah, du ghee. C'est ma garani végétale que beaucoup met dans le briani. Ouais. Merci à monsieur Taj Mahal. J'avais tout chez lui. Ah bon ? Et je fais un petit big up à Taj Mahal, à tous mes fournisseurs. D'accord. Super U de la Rivière, Saint-Louis, Nadège Boutique au marché couvert. Je fais un big up à tous ceux qui me connaîtront. À la petite Émilie, à la petite Émilie Jolie, on a vu dans le bus, toi et ta petite famille. Enfin, il y a, à, comment ça s'appelle ? Anne-Marie. Oui. De la Rivière Saint-Louis, tout le monde qui me connaît, Mèrsi pou zot soutien. Shak foi, i demann amoin kan i revoi Jean-Claude, kan i revoi Julie. Ben, sé fé zordi pou lanivèrsèr de mes jumeaux. Mi transpir, mé moin lé an joi, moin lé an form pou fé pété, koi, pou fété lanivèrsèr. Eh bon, ben, ok, alors. Allez, on va mettre du ghee. On va mettre du ghee. Il y en a qui n'aiment pas beaucoup, mais moi, je vais mettre comme ça. Et là, tu mets des petites noisettes un petit peu partout. Des petites noisettes un petit peu partout. Voilà, donc là, il faut que, peut-être avec une petite fourchette à côté. Oui, pour aider. Comme ça, pour aider, la fourchette est chaude. Ouh là là, elle est chaude. Voilà, petite noisette de ghee un petit peu partout, sous le riz. Hein, ça va se mélanger de toute façon avec la chaleur. Oui. Hein ? Voilà. Jean-Claude connaît la cuisine indienne. Hein ? Non, mais c'est normal, hein, vu comment le riz est chaud, c'est normal que le beurre va fondre. La mienne, c'est petit, c'est petit par rapport en Inde de ce que tu nous as montré, hein. Ah ouais, ben, on a une fondée biryani là-bas pour 400, 500 personnes, hein. C'est le monde. The world of biryani. Voilà, the world of biryani. Yes. Bon, voilà. Biryani. Voilà. Voilà, le poulet, c'est ça. Biryani. Et ton poulet, il est bon. Il est fini aussi, hein. Voilà. Il y a ce qu'il faut pour tout le monde pour l'instant. Ben voilà, c'est bon. Voilà, comme je disais, il en reste pour les gourmands, là, que je suis en train de finir de cuire, et c'est tout prêt. Bah, ok. Très bien. Plus qu'à manger. Voilà, ça, c'est pour l'apéro. C'est pour l'apéro, ouais, l'apéro mangé, hein. Ah ouais, ouais, apéro. Le temps qu'on se serve le biryani, ben, ils auront une cuisse de poulet dans l'assiette déjà. Voilà, exactement. Hein ? Ok, alors, bon, ben, à tout à l'heure, alors. À tout. Hein ? À tout à l'heure. Néna dé milion d'ané ke nou lé la. Solman koman nou la arivé, sa nou koné pa. Dé, troi é di mikrob na transformé. Na dot ki di Adan é Èv anvoyé par Bondié. Mé kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Akoz li lé noir, blan, zone, ou i èm pa li. Si li lé mizèr, kloshar, non, ou i èm pa li. Mé kom nou lé la, nou lé la ke de pasaz. Vo myé ou éséy a fé anou omaz. Mé kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Kan mon momon la mèt amoin la, li la pa di amoin si tout lé konmsa ou si tout lé konmsa. Mé kom bonpé d'ot, astèr moin lé pli dakor. Kom in mizisien, mi voudré shanj akor. Mé kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava ? Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Li osi néna, hein, si ou vé, hein. Patrick, koman sa va ? Sa va. Hein, lo kou sa fé la. Mé in morso boukané. In ti boukané poulé ? Voilà. Ouais, ou sa fé in afèr, mé ou koné pa ankor. In ti soté, parèy. Soté boukané poulé. Oui. Lé bon. Depuis le temps que mi voulé gouté, il était temps, oui, Patrick. Ah. Hein ? Ben, avèk tout sa, briani lé la pou manzé, hein, la, sa fé ankor in ti bout. Alor, ou fé briani, hein. Sa pa té la, tan ke ma pa fini gout son boukané. Ah, lé bon, Patrick. Li la di amoin li va gout mon briani. É briani express kan mèm, hein. Oui. Bon, ben, lé bon. Briani de dinde. Lé bon. Big up à tous ceux qui regardent à nous, hein. L'AFV, au Star Maker, mi fé azot in gro bizou, in gro koukou. Tous ceux qui connaissent amoin, à La Réunion, hein, à Maurice, à toute ma famille à Maurice, à mon papa que j'aime beaucoup, à mes sœurs, à mon grand frère, ke ma pa vi pandan X des années. Jean-Claude, li konpran, sé pou sa li film amoin. Ah. Parske li koné ke mon papa, li mank amoin bokou. Mé oui. Mé mi pans azot, lé dan le kèr. Mi pans touzour à l'île Maurice. Big up azot tout ki soutien amoin à l'île Maurice. Ah, ou pé dir in ti mo an morisien pou moin, la ? Moin éspèr zot tout bien. Bonzour zot tout, l'île Maurice. Mèm dan l'océan Indien, tout sak i pé gèt moin. Moin di azot in gran bonzour. Mèrsi gèt nou lo Kanal Austral é partisipé dan tout sak nou fé isi à La Réunion. Nou rékrit tout le monde. Nou, nou komann in arc-en-ciel. Jean-Claude koné anou kan nou débark. Mèrsi Jean-Claude. Big up zot tout sak i rogard amoin à La Réunion, à Maurice, dan l'océan Indien. Mi fé azot tout in gro big up. Excusez-moi, il y en a tellement, ben, ke mi èm azot for. Et aussi, principalement à mon chéri Arnaud, à mes enfants, mes jumeaux, Ezekiel, Angelo, Aurore, Adam, Anthony, Aurélien. Tout le monde est là. Kevin Payet, merci de m'avoir accompagné pour qu'on réalise de venir sur Kanal Austral. C'est un grand plaisir, Jean-Claude Coindin. Ouais. Et Julie, à toute l'équipe de Kanal Austral. Voilà. D'accord, alors. Eh bon, ok, alors merci bien, Léla. Oui. Merci, Kevin. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure. La vie est fragile, peut se casser à tout moment. Mais le secret pour être heureux est de construire son bonheur. Petit à petit, tout comme l'oiseau qui fait son nid. La vie mérite d'être vécue à l'infini. La vie est fragile et peut se casser à tout moment. Mais le secret pour être heureux est de construire son bonheur. Petit à petit, tout comme l'oiseau qui fait son nid. La vie mérite d'être vécue à l'infini. Un jour arrivera, garde confiance en toi, tout éclaircira autour de toi. L'amour et la joie, la donn amoin kouraz, tiens bon la pa, gayar nou néna. Un jour arrivera, garde confiance en toi, tout éclaircira autour de toi. L'amour et la joie, la donn amoin kouraz, tiens bon la pa, gayar nou néna. La vie est courte, profite de chaque moment. Prends courage et persévère, car la vie est pleine de surprises. baisse jamais les bras. Prends-toi en main avec force et courage, tu arriveras. Un jour arrivera, garde confiance en toi, tout éclaircira autour de toi. L'amour et la joie, la donn amoin courage. Tiens bon la pa, gayar nou néna. Un jour arrivera, garde confiance en toi, tout éclaircira autour de toi. L'amour et la joie, la donn amoin courage. Tiens bon la pa, gayar nou néna. Un jour arrivera, garde confiance en toi, tout éclaircira autour de toi. L'amour et la joie, la donn amoin courage. Tiens bon la pa, gayar nou néna. Alor la, sa fé rovnir out boukané la, ou fé bouyi ali, in ? É apré, kosa ou sa fé avèk ? La, in ti rougay, bien. Non, in ti, koman i di sa ? Fé in ti, in ti soté ? Non, fé frit ? Fé frit, in ti zafèr dedan. Ah, ti boukané frit alor. Sa pou akonpagn lo briani alor. Ouais. Ah, dakor alor, lé bon. Ok alor. Bon, bin, lé bon, mé la, sa, la, dan, pou zépis, non, pou rien. Ah, mé pa zépis, la, la. Pou rien. Ah ouais, mé sé in ti zafèr dedan. An fèt, tout zafèr, ou di talèr. Ouais. Lé bon. Pandan k'ou shant, la, mintnan, ou va... Ouais. Lé bon. Patrick, kosa ou rajout dedan la ? In sitron. La, ou fé fri tout boukané poulé, ou rajout in sitron dedan. Lé bon, sété sa lo sekré alor ? Lé bon, ok. La Richard, laba, Richard, koman sa va ? Sa va alor ? Hein ? Sé bien, nou lé trankil zordi la. Ah oui, trankil, hein. Hein, avèk dé zartis, avèk la kuizine. Hein ? Tu manges briani, toi ? Ah. Sa sé bon sa, briani, hein ? Tout le temps, je dis, je mange tout. Ah, tu manges tout. Ok, alors. Bon, on va continuer la musique, on va continuer la cuisine. Hein, un petit peu d'oignon aussi dedans. Patrick me dit qu'il met un petit peu d'oignon aussi dedans, là. Mais là, t'as vu ça, il met un petit peu d'oignon dedans. Oui, ben, aux oignons, c'est mieux, ça va bien. Aux oignons, c'est bien. Bah oui. Ah. Ça, c'est un petit boucané frit, boucané de poulet frit, hein. Ah, bien, ça, c'est une spécialité, Patrick. Patrick. Ah. Boucané de poulet frit. Ah, ouais. Ouais, é la, ma vi sa rod tomat. Sa va, ali, moin. Hein, d'accord. Attends, hein, attends, je reviens, hein. Ok, ok. C'est bon ? Patrick, si ou mèt tomat dedan, sé pi in boukané frit, non, la ? Ah non, non, la shanj an kour de rout. Ben, la shanj an kour de rout. Isi, tout zafèr i shanj an kour de rout, isi, hein. La kuizine, sé konmsa, sa, hein. Hein, ou désid d'in afèr o débu, é an plin milié, i pé shanjé. Apré, i shanj, hein. I shanj, hein. La, ou rajout dé ti tomat dedan. Di amoin, ou mèt pa safran dedan ? Ah non. Ah, ben, lé bon, alor. Donk, fé in ti rougay, la, alor. Ah, pa in rougay, sa. Mèm pa in rougay ankor, alor. Non, mèm pa in rougay. Mèm pa in rougay, néna la, la di mèm pa in rougay, hein. Non, mèm pa in rougay. O dépar, sété in ti boukané frit, hein. Oui, regard, hein. O dépar, la rajout dé zoignon dedan. Voilà. Mé bon, hein, la, in ti pé dolo pou fé kui ali in ti pé. Sé ankor méyèr. Apré, la, rajout in ti pé lay dedan. Koné in kuizinié, sé son gou ki fé avan. Ouais. Parske li koné ke son gou lé méyèr ke lézot, li va aprésié. Sof ke Patrick, la, hein, sé in bon kuizinié. Parske, ouais, avan li komans kuiziné, la, li koné pa kosa li sa fé. Non. Sé an plin milié ke li sé kosa li sa fé. Voilà. Voilà. Des fois, quand on improvise comme ça, eh ben, ouais. Et c'est là le meilleur. C'est un peu mieux, c'est meilleur. Comme disait un camarade, moi, il habite Saint-Paul, c'est là que c'est bon. Hein, vous connaissez pas où ? Avec David Louisin. Fais un petit coucou, David, là. Oui, David Louisin. Vien voir nou, té, kraz in bon séga, mi atann. Voilà, David Louisin, c'est là que c'est bon. Hein, on a demoun larivé. On a demoun larivé, on a kamarad larivé laba, la. Ah. Ben. Ah ben, moi, mon cher voisin. Out shèr voizin. Oui. Ah bon ? Mon cher voisin Patrick. Ben. É Patrick, kosa la amenn pou nou ? Hein, boutèy dolo koko. Oui, ben, ce sera mieux pour apprécier. Ah ben, oui, oui, oui. Mé san sik, hein, parske kom nou lé diabétik, donk nou boi dolo koko san sik isi. Ben, ben. Koman sa va, Patrick ? Ça va, bonjour. Vous allez bien ? Ouais, ça va. É ou vien du sud ? Du sud, Saint-Louis. Ah, non, mé mi koné in shanson, moin, konmsa. Je viens du sud. Et les étoiles entre elles ne voient qu'elles. Eh, non, madame aussi qui vient du sud aussi. Bonjour. Comment ça va, madame ? Comment ? Mais bien. Oui. Ah, vous, c'est madame comment ? Sarouda. Ah, d'accord. La route est bonne. Oui, la bien roulé, na poin d'embouteillage. Bien roulé. An fèt, tout demoun lé kantoné sur Saint-Pierre, mi kroi, avèk le passage de de la présidente, madame la ministre, la. Lès azot. Voilà, c'est ça. Lès azot, lès azot, hein. Ah, nou lé trankil isi, nou. Trankil, trankil. Hein, lé bon, la. Mèrsi bien, hein, mèrsi bien. Li transpir, li travay bonpé. Mi sort dansé, moin, la. Travay té hard aujourd'hui. Ben, ben. Salut, ma copine. Excusez-moi, mi transpir. É la, koman i apèl ali la ? Ah, la, ou koné pa, moin, non ? Na pa in non, sa. Pa le non. Na pa in non. Eh ben, in kari san non. Non, non. In kari san non. In kari nono. In kari nono. In kari nono 974. Nono 974. Nono 974. Voilà, nono. Bon. É normalman, li lé bon. Ah, mé bien sir ke li lé bon, hein. Mé kosa ou fé avèk Toto, la ? Ben, il est venu à mon secours. É la, kosa ou la dan out min konmsa ? Oui, la di, ma di ali konmsa, mé c'était déjà coupé par mon fils Aurélien, parske mavé di ali, ma di ali, nou sa mèt in, rajout in ti pé piman konmsa avan. Hein ? Apré, sak i vé manz pli for, la di amoin, non, alé trap piman. Ma parti trap piman. Mi ékout ali parske li lé venu sov amoin. Ouais. Moin té sa, mé, kom di kréol. Sa noyé. Moin té sa mon noyé. Ou sa noyé. Ouais, ouais. Parske nou de pasaz. Pasaz. Ben, li sé, li koné, hein, li koné ke in bon rougay tomat, i baz bien avèk lé manzé ki lé préparé. Briani. Briani, dinde. Ben la, fo mèt piman la, ou mèt sa dan lo min konmsa, ou... Ben, mi atann. Ou atann ? Mi atann. Ah, Toto la parti kraz lo tomat dabor, é apré li kraz lo piman apré. Ben. Parske li di, ah non, lo piman, sinon lo trou lé tro pti. É néna in gayar lé né, ki sa fé lé né. Ben, mi tien à remercier mes sponsors. Atann, li remèrsi son sponsor parske li la fé son lé né. Mehendi. Mehendi. Mehendi, elle s'appelle Yasmine, oui, de Saint-Pierre. Elle m'a fait ça avant-hier. Ouais, ou vien Kanal Austral, donk fo... Mi vien ke, mi vien Kanal Austral, kom mi port pa énormément bijou. Ouais, ou lé pa tré gold. Sirtou kom mi fé la kuizine. Ah non, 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 non. Si moin lé invité, si moin lé invité pou mèt lo pié sou la tab, lé bon. Mé si moin, mi organiz in trik, apar in ti kolié konmsa, ou dé trik konmsa, ouais, sé osi mes sponsors. Ah, dakor. Nadège Boutique, pou lé rob maloya. Ah, mi voi, oui. À Saint-Pierre. Oui. Nou lé toujour dan le tèm de l'île de la Réunion. Fusionné avec l'île Maurice. Bien sûr. Un petit peu de partout, hein. Sa va pa san lot, lé normal. Eh ben, moin lé kontan, moin lé kontan. Voilà. Pour l'anniversaire de mes enfants, tout se passe comme vous voulez. Ah, lé gayar, hein. É ma di, Bondié, in jour, kan ma fini avèk le festival, l'anniversaire de mes jumeaux, mi sa ashèt in morso boukané poulé, hein, mi fé in bon rougay. Ben, trop tard. À mon grande surprise, c'est par elle que ça va. Non, lé dan fon laba, li. Patrick, lèv la min la. Patrick, ouais, merci, merci. Patrick la fé in boukané poulé, mé, oui, san non. San non. San non. La poin non. San non. Non, la poin non. Toto, ou la fé boukané la, ou koné la poin non. Ou koné pa si sé in soté, in rougay, in masalé, non, ben, nou sa dékouvrir, nou sa gouté. Rien du tout, san non. Non, san non. San non. Non. In boukané san non. Té, lé gayar, in boukané san non. Lé gayar, mèm. Na rienk isi, in boukané san non. Ah oui. Ben, ma di ali, mé té pans pou mèt boukané é sosis avèk, parske nou i èm sa tanzantan, hein. Mé la pa trouv lo sosis. Non, la pa trouv lo sosis. Non, non, kouran la koupé isi, mon frizidèr la, machin, va tout zèt lo sosis. Ben, sa mèm, sa mèm, sé pou sa la di, ben bon. É an plis, banna lé pa dan lo bon shomin, la pa ramas mon poupèy, la di konmsa ke mon sosis i san mové. Hein ? Ben. Ah non, ben, li la santi, li, avan pou dir ke sosis i san mové. Mon poubèl i san mové, i ramas pa mon poubèl. Non, parske mon frizidèr kouran koupé. Ah, mé lé pa posib. Non, mé ou koné, isi, néna bonpé lé shat, ou la vi. Oui. Lé shat, néna bonpé. Ben. É ben, le shat la manz le fil kouran. Ben. É donk, frizidèr la koupé. La koupé, normalman, mon bann sosis dedan, la, oui, oui, la gaté. La gaté, ma gaté mèm. Ma mèt dan la poubèl. Hein. Kan ma mèt dan le bon shomin, oui, banna di amoin konmsa, i trap pa parske na lodèr. Na lodèr, ben, si na lodèr, ou manz pi. Ay, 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 é k'ou pèy tou lé moi, la pa lodèr. Oui. Hein, i pèy, i pèy sa. Ah, i pèy osi, pou tout sak ou fé, ou pèy, tousa. Oui. Hein, lé bon, la, OK. Bon, in boukané san nou. É Toto, i kroz pa, i kroz pa, gard ali deba. I kroz pa, travay lé sérié, la. Travay sérié, hein. Ben, son rougay tomat, hein. I koné, mi sa gouté, li la. Mi sa di ali, mi sa donn dé not. Lé bon, la. Toto, sa va, i avans. Tiens, gard son rougay tomat, té, le gayar. Bon, Toto, mi lès aou, la. Sa fé koi, la ? Ah, sa sanz de sèl osi. Sa, sé le masalé, sa ? Ah, parske, an fèt, nou la ashté dé masalé dopi lontan an sashé. Ouais. É ousa sa fé, ou sa mèt tout dan in bokal. Ouais. É apré, ou sa ramas ali. Ouais. Ah bon ? An sashé individièl konmsa, li té pa méyèr, non ? Li lé vit vèrsé. Ah, li lé vit vèrsé. Dakor, alor. Bin, alé, bon, profit ali, alor. Ouais, déza. Ah, an plis, bann sashé néna in pé lé pèrsé. Bin. Ah, dakor. Dis-moi au revoir. Parce qu'on a fini, parce que quand on a fini comme ça, il faut se dire au revoir. Parce que généralement, c'est toujours comme ça, c'est toujours difficile de se dire au revoir. Non, quelque chose comme ça, non ? Ah, di lès èl préparé. Ah, fo lès préparé. Konmsa, mi vien oir. Ah, non. Ouais. Ta femme veut se préparer pour dire au revoir. Mais comment te dire au revoir ? Oh, comment te dire au revoir ? Comment te dire au revoir, Jean-Claude ? C'est difficile de te dire au revoir. Bon, bon, bon. Alors, tu t'es pas préparé à dire au revoir encore ? Non, je suis jamais préparée. Bon, je te laisse encore 30 secondes, alors. Ok, laisse-moi 30 secondes. Et on est obligé de compter, nous, là. Ça, 30 secondes, c'est long, hein. Ça peut être une éternité. C'est ça. Hein, des fois. Hein ? Ouais. Non, moi, j'ai pas besoin de faire, de me préparer, c'est bon. Ouais, ouais. Naturel. Moi non plus. Naturellement, ça passe. Soit i yèm aou konmsa, soit i yèm pa aou. Hein ? Non, mais après, oui, il y a de tout pour faire un monde, on connaît. Fo pa nou tout i resanm, fo nou tout na son koté spésifik. Voilà, hein, voilà, hein, c'est ça, hein. C'est ça, en fait, l'arc-en-ciel, hein. Alors, ma entendu dire des choses, hein, que ça change de lunettes. Ah. Ça passe des lunettes bleues à des lunettes en or. Ça change, ouais. Oui, non, mais c'est vrai, ça passe des lunettes en or, il y a bientôt. C'est vrai, oui, oui, parce que... Parce que c'est les lunettes qui font tout, parce que c'est avec ça qu'on voit. Voilà, non, mais avant une certaine date, il faudra les changer, ils passent à l'or. Ils passent à l'or. Lunettes en or. Ou devient un peu golden, hein. Parce que c'est un trésor, un bout d'or. Un bout d'or, c'est un trésor. C'est un trésor, un bout d'or. Donc, faut bien lui mettre ses lunettes en or. Exactement, hein. Et attention, ou fé konm out madame à côté, ou mèt pa lunettes sur la tête, ou mèt lunettes sur les yeux, hein. Ah, toujours. Parce que quand elle est sur les yeux, on voit. Mais quand elle est sur la tête, si mi mèt sur la tèt, lé difisil pou moin. Ah, lé bon. En tout cas, nou souhaite azot le meilleur. Hein ? Nou dira pa plis, mé nou souhaite azot le meilleur. Merci beaucoup. Merci. Merci. Hein, merci. Mé la, la fine makiy ali, fine aranz ali, la. Oui, ça y est. Hein ? La, sa i di anou orevoir, la. Voilà, voilà. Bon. Bon, Léna, nou retrouv une prochaine fois. Merci d'être venue. Merci Jean-Claude de nous avoir invités. Et ça fait plaisir pour l'anniversaire des enfants et tous ceux qui étaient invités. Oui. Merci tous ceux qui ont pu faire le déplacement. Parce que, bon, on est là. Banna la fé le déplacement. Oui. Ah oui, hein. Merci à vous toutes, big up. Nou retrouv sur Kanal Austral avec Néla Labrière et la famille et les amis. Eh bon, merci bien. Merci bien. Allez, à bientôt. À bientôt.